Inamapulo unity mini crawler tractor na ipaay kadagiti mannalon idiay Sinait, Ilocos Sur. Kabalikat sa kabuhayan linkage program naiyusuat idiay Laoag City. Ken 28 a PDLs ti La Union Provincial Jail negatibo iti illegal a droga. Damdamag Region 1 ipaay ni PTV intern Mariz de la Cruz. Idiay Ilocos Sur, naipayan dagiti mannalon idiay Sinait, ti 6 a unit, ti mini crawler tractor a makatulong tapno mapapartak ti trabaho da. Programa daytoy ti lokal a gobyerno, kas suporta kadagiti mannalon. Nagyaman met dagiti mannalon, iti naipaay a kagawaan a dakkel a makatulong, iti sektor ti agrikultura. Kabayatan na, rinespondean dagiti otoridad tinadadaelan a 6-wheeler wing van iti National Road iti Sitio Pideg, Barangay Magsaysay, Santa. Gapu iti daytoy, temporaryo anay paserra ti kalsada. Dagos met anay patungpal dagiti otoridad iti road clearing operation. Iti met probinsya ti Ilocos Norte, inyusuat ti Department of Social Welfare and Development ken SM Foundation ti Kabalikat sa kabuhayan linkage program. Iti terminal ti maysa kadakkelan, amol iti ili. Tunggal Sabado ken Domingo, mabalin nga aglako dagiti asosasyon dagiti mannalon, pakairamanan dagiti benepisyaryo ti 4-piece ken 4-piece graduates. Kadagiti produkto da, tapno maaddaan da iti kanayunan a pamastrekan. Nagturpos dagiti mannalon iti KSK Farming Training tinasao a foundation. Ken iti La Union, insayangkat ti La Union Provincial Jail ti Joint Greyhound Operation wenno oplan galugad iti uneg ti pasilidad. Sumagmamano kadagiti na kumpiskarda ti screwdrivers, scissors, cutter, bladed items, carpentry tools ken dumapay. Naipasidong metlaing iti drug testing ti 28 a person deprived of liberty. Amin dagitoy ket negatibo iti illegal a droga. Mariz de la Cruz para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.